Aru achiklo niphai krener cap themanarni Mirlin Village Organisation Group and chapathir piponsi ni marli mate suarlo tumta ahema sora phanchi kiding dera isi hini asai ke claim pen tangka ke pawang thekji mate ami thanga keng pen karja abdun thekja phanpura Mirlin Village Organisation Group keparlo self help group ani marli atuma phan seke kachepipon mai paman pon Lasonsi theman arni adapor phaikre isi malompen lakha ingkoi rahini sarupathar MSC constituency ke parlo balipathar BJP mandal committee asa hemalong Mirlin Village Organisation Group atumpen patir piponsi sarupathar along self help group atuma phan seke kachepipon mai paman ponlo Labangso seke kachepipon mai along alohi sarpoa man pen sarupathar VDC chairman Silarson Rongpi chetong dunlo anparta rat cyclem bangphi basarong hangpi jevika sakhi maluti singnarpi posu sakhi lapen breakjam self help group atum kachetong dun do an mai phi chunbang atum pen chenglo claim bang phi atum chetong dun si seke kipia mai RD pipon lo Lasonsi Mirlin Village Organisation Group atumpen jasamet seke kachepipon lake sonnielam the phuthak isia bangke suarlo so tumda tangka ge pawang thek jabar sai phuthak lapen hinia bangke veterinary saikam mate marat mareng hanwe wo vokak longhong anparta breakjam hemalong ke pangreng pen hemrid osomara tuma phan loke bachole abar sai ki pipon thek ja phan pu a phuthak si seke chepipon lo Balipathar pen projenterang Karbianglong live